Аан дойду үрдүнэн киһи аймах уутуйан олохсуйбут сирдэриттэн биһиги Сахабыт сирэ саамай тымныылара. Тоҕо диэтэр, Хотугу Муустаах океан биһиги дойдубутуттан чугас сытар. Бүгүҥҥү күнтэн ылата биһиги тыйыс тымныы айылҕабыт дьиктилэрин туһунан кэпсиир биэриибитин саҕалыыбыт. Саха дьоно уһун кыһыннаах буолан, муус олохпут быстыспат сорҕото буолан кэллэ. Мууһу биһиги былыр-былыргаттан иһэр уу курдук туттан кэллибит. Муус ылыыта күн бүгүҥҥэ диэри көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн иһэр төрүт дьарыкпыт. Күһүн алтынньы ыйтан муус халыҥа хүрбэ хантымыатыр буолла эрэ, муус ыла күөлгэ киирэр үгэстээхпит. Каждый мужчина в каждой семье, он умел заготавливать лед. Да? Это традиционное э, занятие было, да? в основном, конечно, только мужчины этим занимались. А, лед заготавливался наравне с дровами, потому что без этого не могли пережить нашу долгую зиму, да, и а, заготовка льда шла в несколько этапов. Сначала расчищали лед, э, где выбирали, откуда будут брать да, лед. Специально, кстати, даже выбирали а, водоемы, откуда будут, э, откуда будут добывать лед, заготавливать лед, да, потому что а, нужно было, чтобы водоем был достаточно глубокий, потому что если он будет, э, ну, допустим, если глубина будет только метр, там полтора, да, то вода будет уже не настолько чистой, непригодна для питьевой. А позже уже, э, значит, когда а, расчищали территорию да, для заготовки льда, специально добывали оттуда а, специальными инструментами, да, это вот пешней, они, да, получается, заготавливали, значит, глыбы льда, небольшие прямоугольники, а затем эти глыбы тоже специальными крюками уже оттаскивали к месту, откуда будет этот лед уже вывозиться ну, к, э, к населенному пункту. Но это традиционное занятие до сих пор сохраняется, и, в принципе, даже технология а, заготовки льда, она такая же, как и была в традиционное время. Саха ыалыгар уол оҕо дьиэ ис-тас үлэтин кыра эрдэҕиттэн кыайа-хото тутар. Бүгүн Арылхан Попов оскуолаттан киэһэ дьиэтигэр кэлэн оҥоруохтаах үлэтин мууһун киллэрэр, күөһүн уурар, чэйин оргутар. Муус киллэрэ таҕыстым. Күн өрүү-өрүү киллэрэр мууһу. Икки муус сөп буолар, уу аҕыйах буолла үһү киллэрээччим. Мууспутун бастаан ыраастыыбыт. Онтон хамсаабыт буола сүгүнэн хайаан биэрэбит. Хайаан хонуннаран биэрэбит. Аска барытыгар муус уутун туттабыт. Нашей республики пьет ледовую воду, муус уутун иһэллэр. Вот. И, возможно, это является причиной э, долголетия якутского э, народа. Много, и вот существует сведения о том, что жители, допустим, горных э, районов того же Кавказа, там очень много-много долгожителей, они тоже пьют воду, которая бежит с ледников. Эта вода чистая, она не имеет... Чистая в том плане, что в ней баланс сохраняется. И в ней существуют, присутствуют те микроэлементы, которые жизненно необходимы организму. человека. С другой стороны, ледовая вода, как известно, не содержит, содержит очень, вернее, малое количество полезных веществ. И дело в том, что в ней мало нет не йодидных ионов, фторидных ионов, и поэтому это может, как известно, приводить к таким заболеваниям, как щитовидная, страдает щитовидная железа, кариес зубов, значит, может развиваться. И чтобы этого не произошло, рекомендуется, ну, как известно, потреблять йодированную соль, ну, а зубную пасту покупать с содержанием фтора. Маны таһынан мууһу сахалар сүлүүдэ түннүк оннугар сүүрбэһис үйэҕэ дылы туттан кэлбиппит. В зимнее время в балаҕан все-таки окна шли, делали из льда, окна были небольшие, это делалось для того, чтобы тепло не выходило, да. А в летнее время эти окна уже меняли на из бычьего пузыря, например, да. Окна меняли, ну, где-то в ноябре, можно даже в начале ноября, да, и использовали ну, до апреля, когда вот как раз-таки лед начинал таять, и вот с этим связано также считается вот название месяца, да, это месяц муус устар, да, если мы берем апрель, вот, и в это время уже меняются окна на окна из бычьего пузыря. Саха Өрөспүүбүлүкэтэ 3 мөлүйүөн километр иэннээх сирин тимир көлөнөн кыһын эрэ эргийиэн сөп. Ол да иһин сыл ахсын муус тоҥо охсон суолбут турара барыбытыгар кэтэһиилээх күүтүүлээх кэм. Саха сирин үрдүнэн суоллар 70 бырыһыаннара кыһын тохсунньу ыйтан аһыллаллар. 7 ый тоҥон турар өрүстэр, күөллэр үрдүлэринэн тыргыллар суоллар көҥүллэрэ тосхойуор дылы араас күчүмэҕэй күннэри көрсөбүт. Мууска куттал суоһуур кэмнэрэ үүнэллэр. Ну, в данном месте показывает, это с учетом наледи, 15 сантиметров 20 толщина льда. Это непосредственно в наледи, потому что как пирог получается. Между двумя слоями льда вода получается из-за того, что вышла наледь. Сейчас мы сделаем контрольный замер буром и уже проверим фактическую толщину льда без прибора. Структура льда, лед тут не окрепший, мягкий. Толщина приблизительно не более 20 сантиметров толщина льда. На поверхности льда еще, как можете наблюдать, торосы. Из-за этого неравномерное происходит промерзание льда. Где-то лед колеблется от 20 до 30 сантиметров, а местами может быть и около 10 сантиметров, а то и меньше. Норма таблицы льда для машин, допустим, от 3 тонн, это более 40 сантиметров толщина льда должна составлять на всем участке движения автотранспортных средств до 3 тонн. Соответственно, грузовые уже машины, там толщина льда значительно больше. Үксэ кыһалҕаттан ыксал тирээтэҕинэ муус чарааһын аахсыбакка массыыналар муус анныгар былдьаналлара баар суол. Ол да иһин алдьархай сыл ахсын хатыламматын туһугар республикаҕа ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтэ үлэтин күүһүрдэригэр тиийэр. Вот посмотрите, идут машины, закрыты номера медицинскими масками, и вот они нарушают ПДД, правила дорожного движения, закрытие номера автомобиля для того, чтобы избежать наказания по статье 9.10 за несанкционированный выезд автотранспорта на лед. Сейчас введены ограничения, очень опасно и с риском большим для жизни они пересекают закрытую переправу. Толщина льда очень мала и недостаточно для проезда легкового автотранспорта. Все они очень рискуют своей жизнью и жизнью пассажиров. Биһиэхэ там республикабыт улахан дии. Эмиэ куораты уонна бу аллара Бэстээх Үөһээ Бэстээхтэри кытары эмиэ өрүс хайан биэлэн турар диэххэ сөп границабытын, но бу кыһыммыт кэлэн эмиэ это ол туорааһына эмиэ сорох дьоннорго ыараханнаах буолар, оттон уонна опять же биһиэ түбүттэн то саҥаны план эттэххинэ суол быраабатын тутуһуохтаахтар диэххэ сөп, уонна в любом случае бу маннык суол оҥоро сылдьар кэмнэригэр суоппардар. Мэһэйдээбэккэлэр бу маннык бэйэлэрин доруобуйаларын уонна тыыннарын харыстаабаккалар бу уже тура илик мууһунан уонна туф уже көҥүллэммэт сиринэн айанна уохтаахтар диэххэ сөп. Ото маннык ыллаххына уопсанан хас сылай бэйэт көрөргө курдук даже бу суолу туораан иһэннэр дии көҥүл уже көҥүлэ аһылла илик эрдэҕинэ дии уже тун хас сылай биирдии кили массыына иһин бүтүө турар диэххэ Ол иһин в принципе хоппордор уже бээлэрэ өйдүөхтээхтэр уонна ол быраабылатын улаханнык чөкөтүк тутуохтаахтар диэххэ бу эмиэ конкретно запрещающий знак киирэр буолахтарына оннук киириэ уохтаахтар диэххэ наада. Федор Шергин шахтата 1827 сылтан 1837 сылга диэри ууну ылар сыалтан хаһыллыбыт. Уон сыл иһигэр бу холуодьас 200 метр кэриҥэ дириҥиир. Ол эрэн, онно уу ханан да баара көстүбэт. Бу пааматынньык шахта Саха сирин аан дойдуга ирбэт тоҥунан аатырдар. Өссө 1828 сыллаахха Федор Шергин чинчийэр сыаллаах холуодьас хаһан саҕалыаҕыттан Саха сирин тымныытын туһунан үөрэтэн киирэн барбыттара. Ол кэннэ 1941 сыллаахха бу ирбэт тоҥу үөрэтэр институт тутуллубута. Сейчас мы находимся в подземной лаборатории Института мерзлотоведения на глубине 12 метров от поверхности. Пройдена он была в 1967 году для проведения экспериментов. Вот эти вот белые стенки – это искусственная снеговая наброска. Сделано это для сохранности стенок, потому что влага испаряется, и песчаная стенка начинает постепенно осыпаться. Вот таким образом. Здесь, вот в этом вот подземной лаборатории два уровня. Верхний на 4 метрах, нижний на 12. Ну, сейчас мы находимся как бы в одной из промежуточных камер. Стенка – это вот типичный разрез почвенный, грунтовый для города Якутска. Это Ленские речные пески. То есть у нас есть Якутск, расположена эта долина реки. И эти пески, вот они находятся в мертвом виде. Песочек, который все на речке видели, строили домики, в мерзлом виде, вот он практически как монолитная бетонная стенка. Это именно русловые отложения. По характеру, как бы вот здесь вот есть косая слоистость, вкрапленники грунтов. То есть это именно русло реки протекало здесь. Возраст этих отложений, ну, ориентировочно около 10 тысяч лет. А чистые льды, вот сильно льдистые отложения, ну, во-первых, вскрываются они, что где это наблюдать, это, конечно, обрывы рек. То есть вот как бы вот здесь, конечно, в районе Якутска это сложно найти такие вот, ну, чтобы вот именно льдистые хорошие отложения были. Но вообще вот классический разрез это на Алдане Мамонтова гора, где выходит ледовый комплекс, как бы. Это вот Булунский улус, вот там большое количество как бы вот таких вот обнажений льдистых. Это вот Арктические острова, то есть Ляховский, Котельный, то есть вот где действительно там прям практически ледяные стенки. Ну, то есть таких мест в Якутии довольно-таки много. Но, конечно, это чаще всего там, где сверху идет развитие вот торфяников, заболоченных каких-то отложений было. Сир аннынааҕы муустар мөлүйүөнүнэн үйэлэр аннараа өртүлэригэр буолан ааспыт муус ийэ сорҕолоро. Кинилэр састааптара оччотооҕу сирдээҕи олоҕу кэпсииллэр. Ол да иһин күн бүгүҥҥэ диэри араас научнай арыйыылар булуллаллар. Сир ньуурун уута барыта тоҥон ылбыт кэмнэрэ бүтэһигин аан дойдуга 2 мөлүйүөн сыл аннараа өртүгэр буолан ааспыт эбит. То есть очень часто встречаются такие места, где в каком-то объеме отложений льда будет 80-90%. Да, это то, что мы называем ледовый комплекс. Это то, на чем построены практически все сооружения в Центральной Якутии, в заречных районах. Как раз Лено-Алданское междуречие – это область очень широкого распространения ледового комплекса. То есть высокольдистых горных пород, где лед играет доминирующую роль, и в виде примесей там находятся пески и супеси. Саха сиригэр сайыннары ууллубат муустар бааллар: Муома, Черскэй уонна Булуус муустара. Ол муустар сир анныттан өрө анньан тахсыбыт уулартан үөскүүллэр. Өҥнөрүнэн, хастааптарынан уратылаахтар. Очень типичное для Центральной Якутии и особенно для горных районов Якутии явление – это наледи. Вот. Это, в отличие от речного и озерного льда, это лед, источник которого подземные воды, которые в течение зимы выходят на поверхность. Из-за того, что они выходят на поверхность под большим давлением, они не замерзают очень быстро, то есть они еще какое-то время продолжают течь, растекаются, занимают, вот так вот растекаясь, всю ширину долины, в которой эта наледь образуется. Вот. И, конечно, самая большая момская наледь, она также расположена в Якутии, в бассейне Индигирки. Ну, горные районы известны обильным наледеобразованием. Муома оройуонугар баар Улахан Тарын диэн ааттаах сир мууһа Арассыыйаҕа баар тарыҥнартан биир саамай бастыҥнара буолар. Если реки и озера достаточно глубокие, они никогда не замерзнут до дна. Вот. Тогда как и лед, он нарастает, получается, сверху вниз. Как бы. Вот. А здесь наоборот. Здесь изначально вся долина заполнена этой наледью, вот, и наледь растет как бы слоями наоборот, снизу вверх. Сахалар аныгы үйэҕэ мууһунан уһанан аан дойдуга аатырдыбыт. Ол бастаан тоҕус сыллартан саҕаламмыта. Саҕалааччынан Василий Атласов буолар. Кини аан бастаан муус сыыры оҥорбут уус. Күөл муоһа буоллаҕына туох буолар? То күөл уонна хайдах тоҥоруттан холоро хаар, эрдэ хаар түстэҕинэ хаар түһэн мууһа туох буолар? Бүтүннүүтэ сугаа буолан маҥан уон сантиметрин курдук тоҥаалар оччоҕуна эрэйдээх ону ылан быһан быраҕыаххын сөп холобура. Онтон хаары оһох кыйын буоллаҕына хаарынан тоҥо хаары оһох тоҥоалар, ол тонноҕуна буолла ыраас муус буолар. Күөл киэнэ, конечно, били күөл араастаах, ону күөлү сорох күөллэр олох били араҥас күөллэр бааллар, олор уулара киһи туһаммат гына араҥас буолар. Онтон основной билим пуйгуруну өрүс мууһуттан оҥороллор. Күөл мууһа буола ыраас күөллэр эмиэ бааллар. Онтон ыллаххына күөл мууһа буола оҥорорго чэпчэки, тоҕо диэххинэ кумаҕа суох. Онтон өрүс мууһа буола кумахтаах буолан били рельефкэр наһаа эрэйдээх олор сотору сытылыгын. Оччоҕуна эрэ тохтуур. Барыта иһэ кумах курдук көстүбэт. Уонна хаас буоллаҕына өрүс мууһа сразу ирэн хаалар, холобура күн көрдө да кумаҕа оонньоон күн көрдө даҕаны ууллаалар, түргэнник ууллар. Күөл мууһа буолла хойут ууллар. Уонна буоллаҕына харба оттоох күөллэр эмиэ бааллар. Ону холобура харба оттооҕу эмиэ ылаҥҥын туһаннаххына холобура мууһун барыта аквариум курдук буолар иһирдьэ уоттаатаххына. Ол буоллаҕына булуу сирэйигэр туруйар. Ол онтугун буоллаҕына таһырдьа турардаххына бастакын көрүүтүгэр харба ото бүтүннүү ууллан тугун мууһун барыта иһийдэ буолаҕын. Ону курдук. Муус оттон 10 градустан 10 градуска минус 10 градуска хаамай үчүгэй эптэ. Онтон үөһэ буоллаҕына уже тоннаан аайы кытаатар. Онтон сылаас буоллаҕына үчүгэй холобур минус 5 градустан ыла наһаа үчүгэйдик оҥоһуллар. Уонна ото сылаас буоллаҕына кыайан килэйдэммэт. Ол иһин буолла 10-12 градус минус буоллаҕына мууһу килэйдиигин. Били килэйдии буоллаҕына. Сыһыраан ону тутан турдаххына сразу тоҥо хаалар буолар. Онтон холобур сылаас буоллаҕына кыайан томмот, онтон эмиэ уустарга эрэйдээх. Ону ити Москва эҥин онно-манна оҥороллоро холобура плюсовой даже буолар, онно дьэ эрэй бөҕөтүн көрөллөр. Биһиэхэ буолаттан тымныыбыт үчүгэй буолла дии. Онон гарантированно холобур төһө баҕарар фигураны оҥоруохха сөп. Биһиги республикабыт килбэйэр киинигэр Дьокуускай куоракка муус куорат тутуллубута хаһыс да сылыгар барда. Этинньи ыйтан тутуллан саҕаланар, манна барытыгар аҥардас саха уолаттара хас да биригээдэ буолан тымныыны, хаары аахсыбакка түүннэри-күнүстэри үлэ үгэнигэр сылдьаллар. Бу кыракый горка оҥоро сылдьабыт кыракый оҕолорго. Муус төһө киирэр эбитэ буолла бэйэбит да билбэппит пока. Арааһынай буолар. Бу биирдэ ыллыбыт муус турар. Два на два. Два метра на два метра. Онно улаан ол кыра муустары эрбээн таһаарабыт. Маннык же муустан. Муһу буоллаҕына нояб ноябтан ылабыт. Нояб месяц ыйтан где-то үрбээн сантиметр буолла да ылан киирэн барабыт. Наһаа тымныыга ылбаппыт гынан баран. Тымныыга ууттан таҕыста да сразу тоһута киирэн баран бар. Хампырыйан хаалар. Ол иһин сылаас кэмҥэ ылабыт. Отут отуттан үөһэ буоллаҕына уже алдьанан киирэн барар. Снегоходунан ылабыт уонна тугунан кыракый тракторынан бобкеттин кытайдар трактордарын. Аха, бэйэбит эрбиибит илиибитинэн улахан дружбаннан. Эрдэ күрдьэ эһэбит ылар сирбитин онно били түргэнник халыҥатаарыбыт, күрдьэ-күрдьэ турабыт. Чэ икки-үс төгүл түргэнник халыҥыр. Уоллааны кыһыахча диэн саха маастардара оҥорон биэрэллэр. Оннук муоһу тэҥнээн биэрэргин сыыбаатык сып-сытыы сыыбаат эрэ. Аһа. То бу тэҥнээн биэрэн холобура ханна эрэ токуоруйун буллааны. Идеята диэн холобура ол хаҕана дьоннор били Суотту диэки куораттан ыраах тэйиччи айанныыллар этэ. Маннык курдук паркаларга сынньана бараары. Онтон ханаан бу тоҕо биһи куорат ортотугар киини-киинигэр оҥоруохпут сөп диэн оннук идеяттан ылтаан оҥорбуппут. Бу холобура муус уустара билигин эдэр көлүөнэлэр үчүгэйдик көхтөөхтүк кытталлар. Холобура мин замена уже баар баар диэхпин сөп. Международный да күрэхтэргэ кытталлар. Билигин бары Магадаҥҥа эмиэ миэстэлэһэн кэллилэр. Ол сайынан хаҕа уустара бу муус уустара, хаар уустара бастыҥ сылдьаллар. Быйылгы муус куорат оҥоһуктара Кыайыы 75 сылыгар анаммыттар. Сынньалаҥ киинин тэрийээччилэр дьоллоох түгэни мүччү туппакка, тарбахтарыгар талааннаах бастыҥ маастардары ыҥыран, күрэх биллэрэн, муус-хаар оҥоһуктары өссө сэтинньи ыйга оҥорторон, Саха сирин олохтоохторугар бэлэх ууммуттар. Онтон салгыы Дьокуускай олохтоохторо, ыалдьыттара, чуолаан оҕолор уһун тымныы күннэри аахсыбакка сибиэһэй салгыҥҥа муус куорат устун дьаарбайыахтара буоллаҕа. Саха сирэ хэттуун аҕыс бырыһыана ирбэт тоҥ үрдүгэр турар диэн учуонайдар бигэргэтэллэр. Онтон бу сир аннынааҕы муустар күн-дьыл туругуттан, халлаан уларыйыытыттан ирэр түбэлтэлэригэр олохтоохтор хайдах буолабыт? Бу боппуруос аан дойду бары учуонайдарын болҕомтолорун тардыбыта быданнаата. Үксүлэрэ Саха сирин киин өртүн көһөрөргө диэн быһаараллар эбит. Дьэ ол иһин ирбэт тоҥу харыстыыр, хаххалыыр наадатын өйдүүбүт, инникигэ улахан эрэли үөскэтиэ.